Adek. Perkenalkan ya Adek, nama kakak Tiara. Kakak ini mahasiswa tingkat 1 RS Susada. Nama Adek siapa? Adek umurnya berapa? Nah, jadi kakak di sini ingin memberitahu Adek tentang etika batuk. Dia itu mengurangi penyebaran pada teman-teman Adek ataupun siapapun. Nah, caranya kalau Adek batuk, Adek tinggal tutupin pakai tisu aja. Kalau enggak, Adek batuknya dengan tangan Adek kepalin, terus kayak batuknya aja gitu. Terus setelah itu jangan lupa pakai masker juga. Nah, kalau Adek udah kelar main nih, nanti Adek tinggal cuci tangan ya. Ya, untuk menghindari buat tertularan ke orang lain. Ya, Dek. Ngerti kan, Dek? Oke, makasih ya, Dek. Selamat sore, Ibu. Ya, selamat sore. Kan, saya Najwa Kawan, mahasiswa dari Surabaya Pusada. Di sini saya ingin memberitahukan tentang etika batuk. Sebenarnya nama Ibu siapa ya? Iki Aulia Sundari. Ibu berapa ya? Satu. Ya, sebelumnya saya ingin memberitahukan tentang etika batuk. Misalkan kalau Ibu batuk itu, kita tuh nggak boleh langsung kontaminasi orang lain. Jadi tuh kita harus ada etikanya. Contohnya kalau misalkan Ibu batuk, Ibu harus Ibu pakai tisu, atau caranya tuh menggunakan sikut gitu. Lalu bila berpergian Ibu bisa menggunakan masker, dan setelah beraktivitas Ibu bisa mencuci tangan gitu. Sebelumnya kalau Ibu batuk, iya, terima kasih. Selamat sore, Bu. Dengan ini siapa ya? Baik. Perkenalkan sebelumnya, nama saya Najwa Saryani. Saya mahasiswa tingkat 1 dari Universitas Susada. Tujuan saya ke Ibu yaitu untuk memberitahukan informasi tentang caranya etika batuk yang benar. Nah, jadi apa sih etika batuk itu? Nah, yaitu etika batuk adalah serangkaian normal dan perilaku yang dirancang untuk mengurangi penyebaran penyakit. Jadi kayak semisalnya Ibu lagi batuk nih ya, kayak batuk ditutup sama tangannya pakai tisu. Terus ketika kontak langsung sama yang lain langsung cuci tangan. Apalagi dengan Ibu yang lanjut usia ini ya Bu, Ibu harus jaga pola makannya. Nah, untuk itu gunanya etika batuk itu supaya Ibu tidak mudah menyebarkan virus ke yang lainnya. Nah, sekian dari saya Bu. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Itu yang saya sampaikan. Semoga sehat selalu ya Ibu. Baik, terima kasih Bu. Selamat sore. Selamat pagi Ibu. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Ibu Sri. Oke, baik. Di sini saya perawat Sania yang untuk menjelaskan tentang etika batuk Ibu. Jadi agar Ibu tuh tidak menular kepada orang lain. Jadi yang pertama itu Ibu harus batuk menggunakan masker. Terus yang kedua itu Ibu menutup hidung dan mulut menggunakan lengan atas Ibu kayak seperti ini. Terus yang ketiga itu Ibu menggunakan tisu, lalu Ibu membuangnya ke tempat sampah, dan yang terakhir itu mencuci tangan ya Bu. Yang seperti ini, cuci tangan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi seperti itu ya Bu. Terima kasih.